Дә, йәштәргә трактор. Будь здоров. Был ике ҡоҙа бергә ултырабыҙ тиген. Тораһығыҙ ҙа, йөҙөгөҙҙән йылмайыу китмәһен. Кеше килһә, йылмайып көлөп, сәйегеҙҙе ултыртып, кеше сыҡһа, ярай үҙ-ара ирешһәгеҙ ҙә була инде. Ҡәйнәң разрешение биреп Молодец, ҡоҙағай, үҙебеҙҙе бер аҙ тиклем алып әйтәм. Тормоштан үҫкәндәр. Нәмә? Ирем менән ҡустымдың исемен беләгеҙ, уны исемләп тә тормайым. Ҡустым, киленем тип әйтәм. Йәме, матур итеп йәшәгеҙ, йәме, тормош ул, ой-ой-ой. Башымда үткән. Я бер-берегеҙгә йылмайып ҡына ҡарағыҙ. Бына ошо. Алдағы тормошта уңыштар. Алдағы тормошта. Футбол команда. Окей, команда. Салават Юлаев та һеҙҙе менә ҡотлап еңгән бөгөн менә Ҡаҙаҡларҙы дөмбәҫләп. Бик ауыр булһа ла миңә килер. Айрат ҡалдырайыҡ. Түшәктәрегеҙ йылы булһын. Һеҙҙең мөхәббәттәрегеҙ йылы булһын. Һәм беҙ барғанда ятып торорға урыныбыҙ булһын. Мин өс вагонлы поездда килдем. 12 сәғәт буйына. Шунда гапрам. Ҡуя булһа, бирә. Вазифа үҙе тиҙ генә һөйләй ҙә ултыра. Һөйләп бөттөңмө? Что за коза? Что за коза? Что за коза? Что за? Әҙәр түгел әле пограничник, һаумыһығыҙ. Бына быяҡ элгәре. Әмәс кәрәк, Иммедән. Нисә Алға Алға ҡайҙа? Алға ҡайҙа? Беләт. Бисәргә түҙем. Ну. Ҡыҙлар, кстати, вам касается. Что касается? Ошоно кейе бирергә. Һәйбәт. О! Нисә разберу? Ҡотлап үтәһегеҙме? Ты у себя дома, что ли, а? Ты Конечно, дома. Ты у себя дома, что ли, а? Ты у себя дома, что ли? Дома, конечно, дома. Это я хочу. Куда? Мин бисәләр ки кондиционерный форманы алайым әле. Йомшаҡ килде. Теге ымсыуыныҡы түгел. Ымсыу бисәһенеке түгел. Йәмәше биргән тигән. Ымсыу бисәһенеке түгел. Ымсыу. Э, изит отключен. Ҡаҙаға проданы. Отключен. Э, изит отключен. Нимә? Нимә? Айрат, стоять! Ничего не надо. Гүзәл булмағас. Пока. Ой, ты. Тәмле умағараһын 3 километр. Ҡайта, ҡайта. Э, изит, а кучон.